Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Ginjaw Hpaji Dap kaw na hpaw sharin ya nga ai Maijayan College a masum lang na janmau shagrau hpawng hpe April shata 4 ya shani Mungsup Gawknu kaw galaw ai re. Dai ni janmau shagrau hkam la sai jawng ma ni gaw Bachelor of Art in Political Science kaw na marai manga, Bachelor of Art in English kaw na marai sanit, Bachelor of Art in Environmental Science kaw na marai matsat, Bachelor of Science in Computer kaw na marai 14 hte Bachelor of Art in Development Study kaw na marai 10, yawng marai 44 re. Hpaji Dap kaw na madang tsaw hpaji ningtau ningbaw sara kaba Marip Naw Htoi kaw na shatsam mungga tsun ai hta, ya hkam la sai janmau hte sha myit dik nga ai hku n re ai sha, hpaji matut sharin hkam la sa wa na re lam tsun ai. Nambat langai hku na, dai ni janmau shagrau hkam la sai jawng ma shayi shanglawt ni hpe anhte grai yu n-gun lu kabu ai hku rai sai. Anhte hkam la ai BSc, BA janmau hte sha myit dik nga lam n nga sha, matut na mung, anhte ladat shaw na, lam tam na, dai ni ana zin ni a majaw, mungdan nkau mi de lu sa na matu yak ai, rai timung, online hku na ma, hpaji ni hpe hkaja jan la mai ai re. Ya nanhte shawng na, nanhte kana ni mung, kahpu ni mung, ya zawn lam tam na, hpaji janmau ni hpe matut na, la nga ai ni, hkaja nga ai ni, nga ai re ai. Dai gaw, nkau mi gaw, anhte seng ang ai magam dap ni hta magam gun hpai nga sai re ai. Ya nkau mi gaw, anhte wuhpung hpawng ni na gaw, anhte hpe hte galoi mung rin lun nna ai, hpaji lam hpe galaw nga ai NGO magam gun ni mung nga nga sai re ai. Dai hkan e, anhte a Maijayan College na awng lu ai jawng ma ni hku na, magam gun ni shagu da ai, hkring hkrang nna e, tsap nga hpe anhte myit dan na, Maijayan College a arawng hpe anhte mu da lu ai hku re ai. Maijayan College kaw na mungkan hpaji ni hpe sharin ya nga ai sha n-ga, myit masa kaja kyang lailen kaja wa hkra hte hpawng chyawm ladat hte magam bungli chye galaw hkra shaman shakyang ya dat sai re. Grau nna myu tsaw mung tsaw myit rawng wa hkra, tinang a amyu mungdan hpe makawp maga chye ai shayi shadang sha ni byin tai wa hkra mung, sharin achyin ya dat sai re majaw, tinang dinghkrai kanbau magam bungli galaw sha ai rai rai, asuya magam bungli galaw ai mi rai rai, yawng katsi kaja la mai ai ni, Maijayan College a sari sadang hpe sharawt ya lu ai ni byin tai lu hkra, magam bungli shagu hta htep lahti gun hpai sa manu nga nna, jawng up sara kaba Doctor Hpala Zau Jat kaw na mungga jaw ai. Maijayan College kaw nna gaw, mungkan a hpaji lam sharin ya ai sha n-ga, myit masa lai kyang hte hpawng chyawm shamu shamawt ai jahtat jasa madat mara lam ni hpe mung, shaman shakyang ya dat ai re. Amyu hpe tsawra ai myit, mungdan hpe makawp maga na myit ni hpe mung, mungdan kata hte shinggan myit masa ni hta hkam la ging ai ningmu ni hpe mung sharin dat ya sai. Tinang mu mada ai daram, atsam dat lu ai daram, ang ai bungli ni hpe hkyat ahti gun hpai na hpe myit mada ga ai. Janmau grup jawng ma shayi shadang sha ni e, tinang a kanbau bungli galaw na mi rai rai, asuya magam dap bungli galaw na mi rai rai, rip gawp tara, hkan nang hkan sa chye ai, Maijayan College a sari sadang hpe makawp ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, kup zup ai mungchying sha byin na hkra mung, matsun dat mayu ai. Lai wa sai 2020 ning February 29 ya shani na, Maijayan College a shawng ningnan lang na janmau shagrau hpawng hta, jawng ma marai 83, 2021 ning May shata 19 ya shani na lahkawng lang ngu na janmau shagrau hpawng hta, jawng ma marai 58 hte, ya jawng yu ai masum lang na janmau shagrau hpawng hta, jawng ma marai 44 rai nna, janmau hkam la sai yawng marai 185 rai sai lam chye lu ai. Maijayan College jawng hpe lai wa sai 2015 ning September 25 ya shani kaw na hpaw hpang dat ai re. Ndai college kaw preparation class, Bachelor of Science in Computer, Bachelor of Science in Environmental Management, Bachelor of Art in Development Study, Bachelor of Art in English Study, Bachelor of Art in Politics ginhpan ni hpe sharin ya nga ai rai nna, 2020 ning hpaji ladaw kaw nna Diploma in Journalism ngu ai program ni hpe mung sharin ya nga ai re lam shi sawk amun tang madun da ai.